tayo, hula! Okay, nandito na tayo sa Team Palaban. Are you ready? Yes. Yes, ready Okay, na. eto na. Your timer starts now. Tinutugtog. Piano. Yun. Correct. Wait. Correct. Puntahan to ngayong summer. Mainit. Beach. Underground river. Correct. Dito kinukulot. Dito nagpapastraight. Ha? Dito nagkukulot. Nagpapastraight ang buhok. Perm. Hindi. Doon pwede magpa-makeup. Lugar to, lugar. Doon nagpapa-makeup. Doon nagpapakulot. Doon tumatambay ang mga chismosa. O, pass. Ayan. O, ito, ganito. Patay. Correct. Ito. Para si Jeric. Ito, oh. Pogi. Correct. Ay, naku, sinusuot nating lahat to. Talon. Hindi. Ito muna nauuna bago lahat. Panty. Correct. Ay, naku, marumi to. Maitim. Nasa kalsada. Pag umulan. Correct. Ay, naku, gulay to. Mahaba. Patatas. Nilalagay ito sa miso. Correct. Banal. Santo. Halos santo. Banal. Nagpunta siya dito dati. Pope. Correct. Sakit ito. Nako, pagka meron ka nito, yung likod mo, kailangan wag lagi magpapawag-pawisan. O kaya, Pneumonia. Correct. Ito, ganito, oh. Pose. Beauty. Beauty. Pose. Beauty. Pageant. Sayang. Paget.